Mata upu e whaasefu tasi. Wa poa i atu i tangata o le atua. La tau te whaatua i hate ia. Whaalolongo ia o tau o nuu tu mata whanga i ulumba. O nuu foi. Ia toe whaafowina lo la tau malosi. Ia whaalatalata mai i la tau. Ona la tau tau tala i lea. Ia tātou whaalatalata whaatasi o le whaamasinonga. O ai ea, nana whaoso mai le ua meo tonu mai sa sae. Ua wala au tu ia te ia muli ia te ia. Ua tu ina atu ia te ia nu ese. Ua ia whaato ila loina fo i tupu. Ua ia tu ina atu ila tau e peyo le efu ila na pelu. Ua tu ina atu ila tau ila na au whana e peyo tango tungutu o saito ua ta ape. Ua ia tu li loa ina ila tau. Ua ia ui atu ma le saonga le mu i le ala i le ui ai o na vae. O ai ea, ua ia saunia ma na whaia. O le vala au i tupulanga talu mai le amatanga. O au o Yehova. O le mua e whaatasi fo i ma le muli. O au lava ia. Na wa aia e nuu tu matawhanga. O na lātou fefefe ai lea. Ua ngā tete tulu inga o le lalolangi. Ua whaalatalata mai ma o mai i lātou. Ua lātou fesoso ani le tasi. Ua whai atu le tasi. Whaamalosi ia. Ua whaamalosi le tufunga i le whai mea ua mea. O le ua whaamole i le sāmala. Ua ia whaamalosi i le ua tu i le mea tu i ai ua mea. Ua whapeana. Ele le i le pulu. Ua ia whaamauina fo i whau. Ele maluruina. A o oe Israel ue la u au auna. O oe Iako poe lena o Filifilia. O le whanau a apera a mola o wou. O oe lena o au mai e turu inga o le lalolangi. Na au walawina fo i oe iona i tu mamao. Na ufa yatu fo i ante oe. O oe o la u au auna. O lena o Filifilia. O te le ila fo ina oe. Awa e te fefe. Awa o te ia te oe. Awa le fetepa te pai. Awa o au o lo watua. O te whaamalo sia oe. E moni. O te fesoso ani ia te oe. E moni. O te tau fia oe lo ulima tau matau. E iai le a miotonu. Whauta. E mama maasiasi ilanto uma oe ita ia te oe. E ave ilanto e peisea i wale ai. E whano fo ilanto o e fina watu ia te oe. E te sa ilia ilanto. A e te le maua ilanto o e fai oe mo lanto fili. E ave ilanto peisea i wale ai. E peisea i wa matua lea i lava e na tauma oe. A wawa o Yehova lo watua. O le wata o filo lima tau matau. O le wafaiantu i hante oe. A wai te fefe. O au o te fesoso ani i hante oe. A wai te fefe. Le anufe Iakopo e. Matangata o Israelu. O au o te fesoso ani i hante oe. Ua feta lai mai ai Yehova. O le na whaatawina oe. Le pa i o Israelu. Whauta, o te avea oe ma me soli ai saito, e maa ai e fou, e whai nifo, e te soli ai maunga, ma e nuti nini i ai, e te whaia fo i maunga iti e peio o puti o saito, e te whaasa vili ante i lantou, e le lea fo i lantou i le matangi, e whata ape ina i lantou i lea wha, a o oe, e te oli i a Jehova, e te mita fo i le pa i o Israelu. O e ua tinga ina ma e mātitiva, o lo lantou sa ili se vai, a ua le ai, ua mātutu o lantou laulau whaiva i le fia inu. O au o Yehova, o te tali antu i hante i latou, o au o le atua o Israelu, o te le tu la foa i ina i latou, o te suena vai tafe i lunga o maunga tula, ma vai puna i vanu, o te whaiele vao la fulafua ma vai lepa, o te whaia fo ile lau ele nau mati ma vai puna.
O te avatu le lau ele la fulafua le aurasi, ma le setima, ma le atasi, ma le la aue maua i le suau. O te tu ina atu fo i le toafo le perosi, o le titara, faatasi ma le tasura. Ina ia lātou wa ai, ma lātou iloa, ma mafaufau, ma fautauta faatasi. O le au lavo Yehova na whaia ai lea mea, o le pa ia o Israelu, wana whaia lava. Au mai ia au tau whinaunga, ua whetala i mai ai Yehova. Lau mai ia au tau upu e whinau malosi ai, ua whetala i mai ai le tupo Iakopo. Se i lātou lau mai, ma lātou whaali mai ia i tātou mea e tutupu. Ia lātou whaali mai mea mua, po o aia mea. O na tātou mawhauwhau ai lea, ma tātou iloa lei unga o nā mea, pe whailoa mai e i lātou mea e o mai. Whaali mai iau mea e tutupu a mori. Ina ia mātou iloa o atua lava o tau. Ia o tau whaia lava se mea lelei, pe whai se mea leanga. Ina ia mātou fe vava ai ai, ma tātou iloa whaatasi. Whaauta, e sili le mea ua lea ai a te o tau. E sili fo ile mea ua lea ai i la o tau ngā luenga. E inosia le na te filifili a te o tau. Ua ufa o soina le tasi mai le tu i matu. E saufo o ia, o le mea lua e ai le la. Na te vala awa i ilo uingoa. Na te sau ye li e peyo le o mea. E peyo le fai ipu o mea fo i o na soli le o mea. O ai ea, wana faali mai talu le amatanga ina ia tātou iloa. Mai ana mua foi, ina ia tātou whapeani, ua tonu. E moni, sale ai se na faali mai, sale ai lava se na faailoa mai, sale ai lava se na faalongo ya autou upu. Na umua i whaiantu ya siona, faauta ya te ilatou. Na u avatua fo ya Yerusalema le na te au maia le tala le lei. Na ova ai, aele ai se tangata, o i latou nei lava, aele ai se faali mai. Na u fesili antu i ante i latou, a ua latou le mawhai o na tali mai. Faauta, o mea le au ngā i latou uma, o latou mea e whai, o matua le ai lava ia. O le matangi, ma le mea whaantau waa latou tupu au o mea.